Wari sapuna tabidabasingbu taramna oksabagga loinana lawbirasi Amit Kumar Huidrombagi The Bus Stand Wari asigi Season 2 Taramathoi suba tangka Amutombi swai laure handakti Masanupi asina yamna serious tana asumna hairakba asidadi lawai luton satkre Machanupa adusu asumna ahanbada tawrumbadagi kona awafamda taaduna jailda laikibani Aduga hausikna machanupi asisu mabungi matung inkradra khalai loinana mahangna ui haidaba nupa aduga loinana mi poloi famang aduna amukka suhena chingna halai machanupa loya lakpa hena awafamda taaduna mathwai mangkhradra khalakle aduga amuksu mabukning adu adukki matik langtaknaba mi paibatana thankre adubo phawriba kaya asi Pukning gi mapan lan khrabadi macha amadi mapuroibasu mathwai wajakrani khanduna tuminna leire asumna pukning gi apen penda kayabu haina singna losinduna adumak thamkre mangonda su phawriba akiba chingnaba kaya asi amatta uthoktana macha nupi adubo atoppa wari kaya sajenduna phattaba wakhal pumba kawkhinaba hotnari amutombin hari adungai kone Nangbu handak noi se thaja hoida setsatabu I kaidorage khanariro saunariro mamagi asigumba yamna chumna hanglakba sida laisna lakakti chai adubo semdok sadok laga mahaki paukhum adu pirai kasitodi da ima aise ye haining draba handakti aduna yumdei mapan ga thokningde maso ai khoida phanglakta lakpado ikai haye kari gi ikai doiba mi ikai tabani kaino Akhoi tamoga nungsinaraga akhoi tamoga yumda panglakta laadi mina subab ama khankini aduga masu ikai khini dana adubu kaidawege haujikti noi tamosi yumda leiba makti natte dana ado mi ikai ba haibasidi ikai bani akhoi na pangai hairasu mama amutombin hari haujik kan gidi singaktani mi mamangdabu phajadaba sumaina yam free oina khangna chanaba sei Ado sinubu pare mama mapa imung manung punna khangnaradi phai phatte adu ngalingai da tana hobu yaitana adu khangde khara amadi masigi namada ka henba kaya tawbusu yauri poni makhoina tawthorakpadi adum mayamsi mamit naba jani laisnan hai adune aina hairise mi mamit nakini aiga hek maga polisisu mi ataina chibon ngangnaram doi poni amutombina Ngangna jasunu mathau leitadana ngangna jarini asumna mama asina icham chamna dong haidokpa matau asida laisna di henna nungai handre maramdi thajagi honglukniba mawung matau kaya aduda karamnadi mama asida tamduna wafam asi khanaruni numit sima adumak haukre mathangi numitni thajang asidi ayuk yamna nganna mikap thoglakle Nahan kay hugat pamatamdagi ngasi na khara hena ngankre mama mapa ani maksu amat ta hugatri amuk tumsillurabadi yararoi haiduna thaja phamungdagi haugalakle mapan tholakpa matam adudasu khara mamli di tawri uchek wayasu machinjak thiba thoknarakle adubu sumang matonda horiba haikring pambi adudi mamli tawba marakta hainadaba poi ubada Asumna thaja pambi aduda chanana hek yengsilure ayuk angan bo oibanina nungsit nungsa sittabagi karimta ujau adugi una singdu lengde chanana yengluba asida mami sami oi usa marak aduda karigumba ama tongduna leibadu haipet ure thaja kari sukhandana uriba adu kari oiba jatno haiduna mamit adu suktoktuna yengi phajana umalaktrabada Ukong pambi adugi manakta changsili khara changsinba matam adudadi usa amada amuk phan chongkre thaja swai lawi aduga amuksu khangdadi khanglage haiduna khara amuk changsinbadadi ujau adugi masa maringdu lengli tawrakle akangba una singsu tapna amamam marakta taba hore ukhom adu
हेक यौबगदी मथक्ता येंखटपदा ngसाigi मान उखिबा अदु मची लेंगदना तोंगदुन लेरी थाजा करी जीवनो करी सानो खंदुना मुन्न येंगदुन लई असिगुंबा महाकना मथक्ता नोंकतुन येंगलिंगै मिकुप असिदा उजाउ अदुगी उखोंग मरुमदगी खुसा अमा तपना थिंगदोरक्तुना थाजदा पाइगे तौरई अदुबो पाइगे हाइदुन हेक तौरको मिकुपता थाजना ममाई फट नोन थरकपदा अमुक सट चिंगसिनकी थाजदी करिसु खंगौदबनिना वाखलदा असुमना खंदुना मंगकसम अदु मेटलगा लई करिनो सिबो योंगुंबगा ओइजाला गक्सम सिसु नारे बाबा होय हौदोबना फगदरा असि खन्ना खन्ना अमुक फट नोंखलकपददी महाकी मकोकी हेक मथक्ता नुपा असिबा अमगी हक्चांग यामना अखीबा मवोंगदा ममाई ओनसिंदुना यानदुना लेरमी मतमदुदा थाजा किमल्लदुना अमुक्तंग कन्ना लौरमलगा लेक्थखरे महाकना ग्यान तारकपा मतमददी इमुंगदा ममाना सेवा तौदुना लेरमी बिनाना बेमा नंगबु ग्यान तारबो थाजा करिसु खुमदे फमुंग अदुदगी तपना हौगलई अदुगा बिनाना अमुक हरी कमायना तौरीनो नंबो उखोंग अदुदा ग्यान मांगदुना लेरमलिबदुबो असि हेक हारकपा मतमदा थाजा खांगनिंग निंगसिंगलक्ले महाग ओखिबा पुंबदो वारी लोइनमक अमत्त चिथदना ममा अदुदा तमले मपा अदुदी वारी अदु तारुद्रबसु मचानुपी असिदा किहन खंगहले हाइबसी खंगदुना हाइक्रेंग मनाक अदुदा हाइक्रेंग पाम्बी अदुबो मुन्न येंगदुन लई हाइनबा लई हाइक्रेंग लैहाउ लाई इल्ली हाइना मधु ओकनरबा जाला नत्रगा करीनो खली सोमदना लंथोइबा मसा मऊ अदु इथिन थिंदोकपदौना तौरी फमुंग अदुदा महाकी मसा नुंगाइतबा मानबा अदुदा साफबसु मनाक्ता फमदुना फोन मेटगा लई साफबना हाइ नंगु नसादुबु इहे हैनिंगदना उइ कैदौरगे लंथोइबना हाइ अस खंगदि तो इसासे इनम नमी सरु सयांगसे इनुंग नुंगाइति थबक अवाबा मा सुरुबगा चप मानै साफबना हाइ ए करी करी तौरुगे हा करी तौरुगे नंगबो नसा सुंगमदबा नंगना खंगदि ngasiди याहौबसु खरा थेंगी पुंग 7 मुक तारमले याम कुइनि तुमुबै नसा नमसिन बो रंगनिदा खंगदि अदु नर करिनो साफबना हाइ अदु इमाना वाकिंग आक थोबिनरसु हारमे हौगलो चनब तौसे असुमना मखोई अनि वारी साना सानदुना वाकिंग थोंगलई लंथोइबा वखलदु इताउ ताउरे अपुनबा अमना अदुम पोरे ममित मना अदु इंगाउ ngawi थाजो होइगी थोंगाल मपा यौसिलकप मतम अदुदसु हाना लाखबगुम तौई असेंगबा मगनी लंथोइबा मसादा चंगलिबा भूत असिना कोइपु पोरे अहिंगी मतमदा मसा वखल तादना भूत असिना हौदोक्तुना थाजो होइगी मयुम तमना लाकपनी अहिंगी मतमनिना कनासु लंबीदा चत्ते हुई हौदोंग फावबा लोइना तुमनबा मतम ओइबना काउजेंग हारो मखोलदगी हेना करिमता तादे अदुबो लंथोइबदी मसादु ज्ञान ताबनते मखुत मसा ममाय ममित सिंगली मनुंगदा ई अमोब चेनबकुम उनसा फाउन ओइ ममित अदसु मुसिन मुदुना ई अमोब चेनथरई मया अदसु करी करिनो तौदुना थाजगी युम तमना लाकपनी मदुसु पामहैबदा लमन खुमलगे खन्ना अदुबो इमुंग अदुददी चंबंगमद्रदुना महाकी पोथाफम ओइरिबा हाइक्रेंग पाम्बी अदुगी मखोंगदा ngaiduna leibani asum kuina ngairakpana थाजा अदु नोंगालमदागी मतमदा थोलकबा ओबदा लंथोइबगी हक्चांगदा तोंगलिबा थवाई असि हरावी अदुगा थाजना महाकपु उबा मतम अदुददी थाजना खंगलदुन लाउरकपदा पामहैबा अमदि बिना हौगतुना थोलई मतम अदुदा लंथोइबसु मयुम तमना पुरकी असुमना अहिंग अदु ओइकिबनी अदुबु हौजिक्ति लंथोइबा पुमनमक असि मसाना खंगजबनते महाकना खंगलिबा हाइबबु मसेन मरांग ओइना अमुक अमुक उबा अदु खक्तनी असुमना लाकपकान असिदा थाजसु मपानदा थोलकपु मतम ओइदुना अमुक ओरे मदुदा लंथोइबा
masing mason naiba amagumna masa mau adu podrok podrok thek bahori matamduda thajati akiba amagaloinana angakpa phangna yengduna lei adubo somdadi saphaba madu karisu khangbanate mahagi wari sapham tokpa adumak sarga chari tungda kitang leithau hudun lakpa lanthoiba khongthang asum asum taptharakle thaja amade mahaki imungda laman khumningbagi mayaina machin adusu kai amana ngangbagum ngarang ngarang ngangba hori matam aduda saphabasu lanthoiba karimta khumlakte hoi mai hairakte haiduna fat on thorakpada lanthoibina chap leptuna mamai non thaduna masama u podrok podrok thektuna leramba ubaduda tapna lanthoibagi manakta mahakpu kaura kauraduna sangsilai somdasu thajana makhoi anigi matau asi yengduna kina leiri adubo saphabana sangsinduna lanthoibagi hakchangda tap launa pairakpadadi lanthoibadu gyan lakne karisu tawrudaba amagi mongumna mamai adu nongkhalaklaga mahakna oina ingak ngakna kauri kaidorgi taw saphabana kaidorgi nati karigino nang leithawri dudi nang nasa nungaitrabo ha aibo asi haiduna mamai mamit adu koina nanjai aduga ngaihak leiraga khumlai lanthoibana ai karisu tawdena ha karisu tawdeda saphabana hai adu kharaga chatkisiro natraga halasiro lanthoibana hai satkisi kharaga aduga halase saphabana hai adu dilao aduga chalase asumna makhoi anidu amuk makatana chatkre adubo thajadi angakpa ama oheure wari tamak taramba adu mamitta ure matamduda akibagi mathakta hena nungaitaba poglai pharasu patrasu mahakna loinanaba misak amana asumna awaba tabakan asida nungaitaba pogle adubo nungaitaba pogle haiduna kari upaidi tawruni aduga sumatakta mahak uba matamda lanthoibana oirakkiba saktam adu yamna kiningaigi masakni thaja wakhal aduda ungduna imungda changkhre ngasidi Brajalal amadi Purnima sem sare makhoina hainaruba ukil adusu yauna loyagi imungsu court laknaba khanghankre case asibu mai paknanabagi damakta makhoi yamna chetna thajabadi thamle adubu kaisu khangjadraba kaisu leijadraba syamgi imungnadi karibu asa tawruni matam kuina upai leitana lakba adu hausik oirib asidadi haraubagi mami kharadi tari aduga somdadi thaja masigi matangda thoinadi ikhang khangdre khangdabagi maramdi leisnasu mahaki manakta kaya lakidre aduna maram oiraga masigi matangda phajana amatadi khangdre adubu pukningdadi loyagi mafam adumak lengdri Brajalalna asumna hari ngasidi mama wakal se khara yangbugum tawine he kaigino ukil sahib aduna su hairedana ke soidana ngamlani haidana ngamsu ngamni khali proof and evidence matik chana pina basim saredana adugini nungairi base Purnima na hai adubu isagi damakta tawbanina migi masado mabuk ninglana amuk khan ki roidrasini aina pakalise Brajalal hai hera no pinangsu pangman khrene kamaina lana logdoino magi phanan ba tawbiraga aikhoida amuk lana khaladi jailda adum leiba taba Brajalal adu haifet muttek pugum tawi adubu Purnima na mahakna phongdok ningliba adu mayek sengna sugaina hari angangdo aikhoi ibemaga yamna chanajai hai aduna angangdo aikhoina lokhtho asu ichanupi dudi aikhoigi inakta amuk thamdoini do adusu mathakta moi bababu mihat pa angangduda ichanupi leheningadro Brajalal handakti saken mingsel aduda ngayak munna yengdun lei karimtadi khumde makhatana asumna Purnimana amuk hari aikhoina mapani mamani haiduna angang singdubu aikhoigi apambata tawani haibadusu makhoina yara oine adusu mathakta makhoidi maromdom lepsaba ngamledana hujikti aduna amuk phatanungda thokadra yamna pakhaline hera aduk yam wakal pisalunuda icha nupina
ꯄꯥꯝꯗ ꯄꯥꯝꯃꯕꯨ ꯑꯣꯏꯔꯕꯗꯤ ꯅꯨꯄꯥ ꯃꯆꯥꯗꯣ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯁꯦꯝꯕꯤꯕ ꯌꯥꯏꯗꯅ ꯑꯗꯨꯏꯗꯤ ꯏꯔꯥꯏ ꯂꯥꯏꯔꯦꯗꯅ ꯑꯁ ꯃꯣꯏ ꯕꯕꯥꯒꯤ ꯋꯥꯐꯝꯗꯣ ꯑꯩ ꯌꯥꯕ ꯉꯝꯃꯣꯏꯗ ꯀꯔꯤꯒꯤꯅꯣ ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯑꯣ ꯍꯥꯏꯅꯕ ꯂꯩꯔꯤꯗꯨꯗꯤ ꯐꯥꯈꯤꯕ ꯏꯁꯩ ꯅꯣꯡꯃꯗꯁꯨ ꯉꯪꯉꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯃꯤꯍꯥꯠ ꯄꯥꯏꯕꯁꯦ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯤꯍꯨꯜ ꯑꯃꯗꯤ ꯑꯗꯨꯝ ꯂꯩ ꯍꯥꯏꯅꯔꯤꯗꯨꯅꯤ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯣꯏꯕꯒꯤ ꯍꯧꯅꯕꯤ ꯄꯥꯡꯈꯟꯗ ꯈꯟꯖꯤꯟꯕ ꯋꯥꯈꯜ ꯄꯤꯛꯁꯤꯟꯒꯟꯕ ꯑꯃꯗꯤ ꯐꯠꯇ ꯂꯧꯁꯤꯡ ꯁꯥꯟꯅꯕ ꯑꯁꯤꯗ ꯕ꯭ꯔꯖꯂꯥꯜ ꯍꯥꯏꯐꯝ ꯈꯪꯗ꯭ꯔꯦ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯇꯧꯒꯅꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯈꯣꯡ ꯊꯥꯡꯖꯤꯜꯂꯨꯔꯕ ꯀꯧꯕꯅꯤꯅ ꯊꯕꯛ ꯑꯁꯤ ꯆꯠꯅꯕ ꯁꯦꯝ ꯁꯥꯗꯨꯅ ꯃꯈꯣꯏ ꯊꯣꯛꯂꯛꯂꯦ ꯂꯝꯕꯤꯗ ꯄꯥꯎ ꯐꯥꯎꯅꯗꯨꯅ ꯁ꯭ꯌꯥꯝꯒꯤ ꯏꯃꯨꯡꯒꯁꯨ ꯄꯨꯟꯅ ꯍꯥꯏ ꯀꯣꯔꯠ ꯇꯝꯅ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯦ ꯁꯣꯝꯗꯅ ꯊꯥꯖ ꯌꯥꯆꯪꯂꯛꯄ ꯃꯇꯝꯗ ꯂꯧꯕꯨꯛ ꯂꯣꯝꯗ ꯎꯔꯤꯕ ꯑꯁꯪ ꯑꯃꯥꯟꯁꯤꯡꯕꯨ ꯌꯦꯡꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤ ꯍꯧꯈ꯭ꯔꯕ ꯀꯌꯥꯁꯨ ꯅꯤꯡꯁꯤꯡꯗꯨꯅ ꯃꯃꯤꯠꯇ ꯄꯤꯔꯥ ꯁꯤꯟꯊꯅ ꯂꯩꯔꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯇꯨꯡꯂꯣꯝꯗꯒꯤꯗꯤ ꯀꯅꯥꯒꯨꯝꯕ ꯑꯃꯅ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯅꯥꯛ ꯇꯝꯅ ꯇꯨꯃꯤꯟꯅ ꯂꯨꯅ ꯆꯪꯂꯛꯂꯤ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤꯁꯨ ꯄꯂꯤꯑꯣꯏ ꯇꯧꯕ ꯃꯐꯝ ꯑꯣꯏꯕꯅꯤꯅ ꯏꯁꯨꯛ ꯁꯨꯛꯏ ꯑꯃꯝ ꯑꯉꯥꯟ ꯁꯤꯟꯅꯕ ꯃꯇꯝꯒ ꯑꯣꯏꯕꯒꯤ ꯄꯣꯠ ꯈꯨꯗꯤꯡꯃꯛ ꯃꯁꯦꯟ ꯃꯔꯥꯡ ꯑꯣꯏꯅ ꯇꯧꯏ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯇꯞꯅ ꯁꯨꯝ ꯆꯪꯁꯤꯜꯂꯛꯄꯅ ꯊꯥꯖꯒꯤ ꯂꯦꯡꯖꯨꯝ ꯑꯗꯨ ꯌꯧꯒꯗꯧꯔꯦ ꯂꯦꯡꯖꯨꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯄꯥꯏꯒꯦ ꯍꯦꯛ ꯇꯧꯔꯛꯄꯒꯤ ꯇꯤꯡꯊꯣꯔꯛꯄꯗ ꯊꯥꯖꯁꯨ ꯑꯣꯟꯊꯣꯔꯛꯄ ꯃꯄꯥ ꯇꯥꯔꯨꯕꯒꯤ ꯈꯪꯂꯗꯨꯅ ꯂꯥꯎꯔꯛꯏ ꯑꯁ ꯈꯪꯉꯤꯅꯦ ꯍꯤꯡꯆꯥꯕ ꯂꯟꯊꯣꯏꯕꯅ ꯈꯪꯍꯟꯒꯦꯅ ꯇꯧꯔꯤꯕꯗꯤ ꯈꯪꯇꯥꯕ ꯊꯥꯖꯅ ꯌꯥꯝ ꯊꯥꯖꯗꯦ ꯅꯪꯕꯨ ꯅꯁꯥ ꯀꯃꯥꯏ ꯇꯧꯔꯒꯦ ꯈꯔ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯔꯕꯣ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯕꯩꯅꯤ ꯂꯥꯛꯏꯁꯦ ꯊꯥꯖꯅ ꯑꯗꯣ ꯅꯪ ꯂꯥꯟꯅꯗꯤ ꯈꯟꯅꯨꯀꯣ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯊꯥꯖꯗꯨ ꯁꯨꯛꯊꯔꯞ ꯇꯧꯏ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯁꯨꯛꯊꯕꯒꯤ ꯃꯔꯝ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯂꯟꯊꯣꯏꯕ ꯈꯪꯏ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯂꯟꯊꯣꯏꯕ ꯋꯥ ꯃꯈꯥ ꯇꯥꯔꯛꯇ꯭ꯔꯤꯉꯩ ꯑꯃꯨꯛꯀꯁꯨ ꯊꯥꯖꯅ ꯍꯪꯂꯛꯏ ꯁꯥꯐꯕ ꯍꯣꯏꯗꯤ ꯀꯃꯥꯏ ꯇꯧꯔꯒꯦ ꯎꯅꯗꯕꯁꯨ ꯀꯨꯏꯔꯦ ꯑꯩꯁꯨ ꯌꯨꯝꯗꯒꯤ ꯏꯊꯣꯛ ꯊꯣꯛꯇ꯭ꯔꯦ ꯂꯟꯊꯣꯏꯕꯅ ꯍꯥꯏ ꯑꯩꯈꯣꯏꯗꯇ ꯂꯩꯔꯦꯗꯅ ꯃꯥꯁꯨ ꯊꯥꯖꯅ ꯑꯗꯣ ꯀꯩꯗꯧꯔꯒꯦ ꯉꯁꯤ ꯌꯥꯝꯅ ꯊꯥꯖꯗꯅ ꯂꯥꯛꯏꯁꯤꯕꯣ ꯁꯨꯝ ꯂꯥꯛꯏꯅꯤ ꯁꯣꯝꯗꯅ ꯄꯥꯝꯍꯩꯕ ꯌꯥꯆꯪꯂꯛꯄ ꯑꯣꯏꯕꯒꯤ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯤ ꯑꯗꯨ ꯎꯔꯛꯇꯕꯗ ꯊꯤꯕ ꯍꯧꯔꯛꯏ ꯆꯤꯡꯅꯕ ꯄꯥꯈꯠꯄ ꯑꯣꯏꯕꯅ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯀꯧꯗꯨꯅ ꯊꯤꯔꯛꯏ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯀꯧꯕꯒꯤ ꯃꯈꯣꯜ ꯍꯦꯛ ꯇꯥꯔꯛꯄꯒ ꯂꯟꯊꯣꯏꯕ ꯁꯛꯐꯝ ꯑꯃ ꯑꯣꯟꯈ꯭ꯔꯦ ꯋꯥ ꯊꯣꯏꯅ ꯉꯥꯡꯂꯝꯗꯅ ꯆꯠꯂꯒꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯄ꯭ꯔꯞ ꯆꯠꯈꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯊꯥꯖꯁꯨ ꯏꯉꯛ ꯉꯛꯅ ꯂꯩꯍꯧꯏ ꯂꯟꯊꯣꯏꯕꯒꯤ ꯍꯟꯗꯛ ꯎꯔꯛꯂꯤꯕ ꯁꯛꯐꯝ ꯀꯌꯥ ꯑꯁꯤꯗ ꯊꯥꯖ ꯇꯁꯦꯡꯕꯒꯤꯗꯤ ꯀꯤꯔꯕꯅꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯀꯔꯤꯕꯨꯗꯤ ꯍꯥꯏꯔꯨꯅꯤ ꯀꯔꯤꯕꯨꯗꯤ ꯇꯧꯔꯨꯅꯤ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯂꯟꯊꯣꯏꯕ ꯇꯨꯡ ꯍꯟꯗꯨꯅ ꯈꯣꯡꯀꯥꯞ 3-4 ꯍꯦꯛ ꯊꯥꯡꯈꯤꯕꯒ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯄꯥꯝꯍꯩꯕ ꯐꯠ ꯆꯪꯂꯛꯏ 이베마 ꯅꯪꯗꯤ ꯁꯤꯗ ꯀꯩꯗꯧꯔꯤꯕ ꯌꯥꯆꯪꯂꯦꯅꯦ 이mun데 ꯆꯪꯂꯣꯅꯦ 타자 마학 란토이베가 와리 사나름바니 하이베도 헥 담게 떠우두나 온토럭바다디 란토이베 레이럼드레 मधुद थाजा अमुक हेन ngakle mapa aduna hana mamangda haikiba kaya adu tahorabsu थाजा wakhal fatharaga lakbani adubu ngasi ngarang uriba asidadi थाजा hena mayek sengna khangai madudi lanthoiba hanagi taibang mi lanthoibedu natre haibasi masina maram oiraga थाजा yum tamna prap chatkre mahakna khonglei thuna chatkiba adu ubada prap inarakuna tanai aduga imung hek yobaga machanupi aduda themjin wahai hai bahuri pamhai bana yengoi ibema nangse khara section haningi hausik matam se yam phatre asumna pamhai bana wa makha taba nangdringai thajana thalaga wahang hanglai lanthoiba kai dorage pamhai ba machanupi aduda munna yengi famung nakal aduda famtharaktuna machanupi adubu amukkasu themjinge torukpa mikupta thajagi nikli tawwa wahi aduna khonthang yeire thajana lanthoibana husik oiribase kamaina no haibiyo pabung aigi wakalda leiriba chingnaba kayase kogalo natradi ai asi haiduna thaja mamitagi mapi tapna sinthari madu ubada pamhaiba sor sangna hondoktuna mahaki khangjaba pumba tamba haurai nangi ima baba se nangi khanbada yamna pakhale maru oina nangse mapok mai phattaba haigadoira natraga dasa pangde haigadoira ama kanna tawri madubu ngakthoknanaba aina honabani
मदुदा मरक अदु खांगथत थलगा थाज खोंजल खितंग हौन हारि अगी फनब होनबदा मीगी मसागी फत्तनब ओइरे नत्रा नते नते इबेमा अदुमना सुहाइगनो नत्रगा करिगिनो अइगे हेक लोइनरुबा मी खुदिंगदा असुमना वाबा ताहलिसे हा हाइबिउ बाबा लंथोइबसे कयम अकाइबा तौरगे असुमना थाजना कबली कबली हाइरकपा सिदा पामहैबा वा मचेत अमा फाबु खुमद्रे अदुबो मांगोलोमदा पोट अमा ताखिबगी मखोल अदु मखोइ अनिमक तारई मदुदा थाजा मपी अदु तैथोक तुना इमुंगदगी थोंगलई अदुबो मांगोल हेक यौबगदी ओइरमलिबा फिबम अदुदा कोक्तगी तोन फावा ख्याउ लाउना चुकनी मांगोल अदुदा निंगथीजना योमसिलबा बॉक्स अमा अदुगा सुमांग अदुदना निंगब काइना हंदुना चटखरबा लोया लागबा मदु उबदा थाजा अमुक हेन निंगब काइरे मतम कुइना ngaijरक लोयाबो इखंग खंगौदना महाकी मनाक असिदगी वरौदुना चटखरबदा थाजना करमनदी पेंजना लेहौगनी मतौ असि पामहैबसु ओरे महाकसु हाइफम तौफम खंद्रे करम्ब वाफम खनदुना करम्ब फिरेप लेप्तुना इमुंग सिगी याइफनबा मति मचानुपीगी अनिंग फंगनबा तौगनी खनबदा अवाब ओइरे निमित सिगी अहिंग थाजा अवाबगी पनखै लेइत्रे चाकसु चाफम खंद्रे करमना लोयागी मफमदा महाकी पुकनिंगी अपाम्बा तमगनी खंद्रे पुमनमक असि महाकना लंथोइबगीदमक्ता खनबीरबु कया अदुना ओइरे हाइबसि खल्लुबदा पेंदबना पिक थले मतम अमा लैस्नाना मंगोंदा हाइकिबा पुंबा अदुगी खयात तारे वाखल कया सिंगसि खन्न खन्ना अचिकब थिरकपदा सुमांग अदुद थोगलक्ले थाबल सुखरा फबगुम तौई सुमांगदा ngayhak चटब मतुंगदा मांगोल अदुगी दारीदा काखलक्तुना उखोंग तेन अदुदा ngathaduna famle somdana lanthoiba masa adu khangnung nungairakte mahaki marup sapaba adusu mayum dahankhre sana tombadi mahaki famungda earpiece thinduna game kanna sanare mama aduna sakhum adu loisinduna leiri adubo lanthoibadi masa adu pakok kanna ngaumunbana famung aduda phamthai masa hairi mamit adusu fajana pangba ngamlaktre machinda wa amafa wa haiba ngamhodana famung aduda gyan mangduna takre thajasu ukhong tenda nga thaduna amuba leisil pairiba sing adubo yengduna mamittagi mapi taba makhai ningamdana leiri hauji kamdona loyagi manakta chatuna karamba thamogi mapau tamlugani khanbada khanfam thoktre adubo pomnamak asigi khudong chaba loduna amamba lambi asida masa mau thek tuna kanagomba ama thajagi mayum tamna lakli makhut adusu saru yaudba amagum podrok thek tuna makhong nama adusu tek bugumna chingi mamai mamit adu yamna chokthaba amagumna laimaida nonthaduna sulakli lambi adu kanasu isat chate marakta mi ama ani dilai adusu mahak thainaba matamda ngakchanana yenglamduna adumak chatki hoi maide amatta haide adubo somdana thaja nungsi maisana ngauraduna thabalgi mangalda ingthanabu honari khanghode leisil sing adu amuba nonggi mapai onkre liri silamba nungsit adusu chap lepkre thabal mangal khara phangamba adusu adumak mangkre adum oinamak thajadi pukning lumdri akiba haibadu amatta leitaba makhai ungduna phamli somdadi makhong nama adu soro chingduna lakliba adu thajagi thungal tamna laksilakle thengsilakle haiduna thajasu imungda changnaba sem saraduna haugatlaga imung lomda mai onsilak matam adudani tung lomda sumang lomda sorot mi ama changnakpagi samin phanglakliba ase matam aduda thaja mamai adu leithoraktuna koyeng yengi wari sige mathangi part ngai minasi